Tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng, ngwipyaw nga myit ga. Dai ni na chyoi pra ai laban ya shani, Karai Kasang a mungga hpe KBC mu na online lamang hku na htawn tsun na ahkying aten ahkaw ahkang hpe hkam la lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Dai ni anhte Karai Kasang a mungga hta rau sha jawm n-gun la na matu, lata da ai mungga ga baw gaw, Karai Kasang hpe chyeju dum chye ai myit masin ngu ai ga baw rai nga ai. Shawng ningnan chyum ga npawt hpe hti na nngai. Shakawn Kungdawn laika 117, daw kaji 1 hte 2. Masha amyu ni e, Yehowa hpe shakawn mu, amyu baw nlang hte e, shi hpe kungdawn mu. Kaning rai nme law, shi a chyeju anhte a ntsa e kaba la nga ai rai nna, Yehowa a sadi sahka htani htana anga nga ai. Haleluya. Bai matut nna, 1 Hkawhkam Labau laika daw kaba 29, daw kaji 12 hte 13 re. Sutgan hte arawng sadang nang kaw na rai nga nna, nang gaw yawng mayawng a ntsa e up nga ndai. Na a lata hta ahkang aya hte n-gun atsam rawng nga ai. Nang gaw na a lata hte shagrau shatsaw lu nna, yawng mayawng hpe n-gun lagaw jaw lu nga ndai. Dai re ai majaw, anhte a Karai Kasang e, na a chyeju hpe anhte dum nna, na a hpung shingkang rawng ai mying ningsang shakawn kungdawn nga ga ai. Hpang shadum chyum daw hku na gaw, Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, daw kaji 19 hte 20 re. Shakawn kungdawn ga, mahkawn mangwi ga, wenyi hte seng ai laka ga hte shada da tsun nga let, nanhte a kraw lawang hta dai Madu hpe mahkawn mangwi nga nna, mahku shangwi nga mu. Anhte a Madu Yesu Hkristu a mying ningsang gang nna, Kawa Karai Kasang hpe tutnawng e lam shagu a matu a shakawn kungdawn nga mu. November shata gaw, Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai, Karai Kasang kaw na hkam la lu ai chyeju ni hpe bai nhtang myit yu nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai aten, Karai Kasang hpe chyeju dum hkungga nawng jau ai shata rai nga mali ai. Hpa majaw Karai Kasang hpe anhte chyeju dum ra nga ga a ta? Hpa majaw Karai Kasang hpe anhte chyeju dum ai myit masin rawng ra nga ga a ta? Dai ni anhte bai myit yu sara rai nga ai. Shakawn Kungdawn sara gaw, Shakawn Kungdawn 117, daw kaji 1 hte 2 hta mayat hti lai maw sai chyum mungga hta, Karai Kasang a mauhpa chyeju gaw anhte a ntsa e kaba la nga ai. Dai ni anhte Karai Kasang kaw na hkam la lu ai, marai langai dinghkrai hku nna, anhte a dinghku nta masha ni hku nna, dai ni anhte a nawku hpung uhpung uhpawng hku nna mung, anhte a amyu mungdan hku nna, Karai Kasang kaw na hkam la lu ai mauhpa shaman chyeju ni gaw kaba la nga ai. Matut nna Karai Kasang a sadi sahka gaw htani htana agrin nga ai. Htani htana agrin nga ai, ngu ai gaw, galai shai lam n nga ai, tutnawng dinggrin nga ai. Anhte a ntsa hta Karai Kasang a sadi sahka gaw, htani htana agrin nga ai re majaw, Karai Kasang a chyeju hpe anhte shakawn ra nga ai, ngu lam hpe, Shakawn Kungdawn sara gaw tsun da lam hpe mu lu ai hku re. Karai Kasang hpe anhte aten ahkying shagu shakawn shagrau myit rawng nna, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit rawng ai rai yang, myit ngwi myit pyaw, myit simsa ai lam, myit dik ai lam hpe anhte hkam la lu ai sha n-ga, lam shagu hta na lawt lu ai ahkaw ahkang hpe anhte lu la na rai nga ai. Sara kaba Billy Graham gaw masha lahkawng hte hkrum shaga ai. Ndai masha lahkawng gaw marai langai mi gaw Karai Kasang a chyeju hpe dum chye ai masha rai nna, langai mi gaw Karai Kasang hpe chyeju dum myit n rawng ai masha re ai. Marai lahkawng hte sara kaba hkrum shaga shaloi gaw, chyeju dum chye ai myit rawng ai wa hte ga tsun shaga shaloi, Karai Kasang a chyeju hpe shi gaw myit dum ai lam, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai lam, shi a myi man n sam nan kabu pyaw ai myi man hte Karai Kasang kaw na hkam la lu ai chyeju ni hpe shi gaw tsun dan ai. Karai Kasang gaw shi a ntsa hta shaman chyeju ni law law jaw ya nga ai, ngu nna chyeju dum ai myit hte tsun ai majaw, ndai masha wa gaw shi hpe yu ai shaloi gaw, myi man n sam mung, mani sum sai, myit pyaw myit dik ai hte Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai lam hpe tsun lu ai. Marai langai mi hte bai hkrum shaga shaloi gaw, dai wa gaw chyeju n chye dum ai myit rawng ai re majaw, shi hta myit dik myit pyaw lam n nga ai. chyeju n chye dum ai majaw byin wa lam gaw hpa baw ta? N ju n dawng ai, ngut na mara shagun ai, myit n dik ai, tinggyeng myit rawng ai, masha hpe manawn masham ai zawn re, n kaja ai arawn alai akyang lailen ni, ndai hku ni shi hta byin hkrum hkra nga ai. Shi tsun shaga lam mahkra gaw aput angun nga na, mara shagun ai lam ni law ai, ngu hpe, sara kaba gaw marai lahkawng hpe hkrum shaga shaloi, ndai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, sara kaba Billy Graham gaw hpa baw tsun ai ta? Hkristan asak hkrung lam hta, Karai Kasang a chyeju hpe dum nna, Karai Kasang hpe chyeju dum chye ai myit masin rawng na gaw, ahkyak dik htum rai nga ai, ngu ai lam hpe, tsun da lam hpe mu mada lu hku re. Chyum laika hta, Tara Jahprang laika daw kaba 8 daw kaji 2 kaw na 10 hta anhte hti yu shaloi gaw, Israela amyu masha ni hpe Yehowa Karai Kasang gaw 40 ning tup, nam maling hkrum lam hta woi hkawm wa shaloi, shanhte a ntsa hta Karai Kasang gaw ra n rawng ai shaman chyeju ni hte bau maka ai, lanu lahku wa ai. Ndai lam ni yawng hpe bai myit dum sumru yu let, Karai Kasang hpe chyeju dum shagrau na lam hpe matsun da lam hpe Chyum laika hta mu mada lu hku re. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang kaw na hkam la lu ai chyeju ni hpe bai myit dum nna, chyeju dum shata hta Karai Kasang a chyeju hpe galoi mung myit dum shakawn nga ni byin na gaw grai ahkyak nga ai. Nambat kaba langai hta anhte jawm n-gun la na matu gaw, chyeju dum chye ai myit gaw Karai Kasang hte grau nna ni shangun ai lam re ai. Shakawn Kungdawn laika 37 daw kaji 1 kaw na anhte hti mat wa shaloi gaw, Karai Kasang a man e masha gaw amyu lahkawng sha nga ai. Langai mi gaw n hkru n shawp ai wa hte dinghpring ai wa ngu ai lahkawng sha nga ai. N hkru n shawp ai wa gaw Satan a masha rai nna, dinghpring ai wa gaw Karai Kasang a kasha re ai. Dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang kaw na shaman chyeju ni hpe lam magup hku na anhte hkam la lu ai. Rai timung, myit n dik ai ngu aput angun nga nna tsun chye nga ga ai. Shinggyim masha re majaw, shingra tara hku na, shinggyim myit hku na, anhte gaw chyeju n chye dum ai aput angun re ahkying aten ni law law nga chye ai. N hkru n shawp ai Karai Kasang hpe chyeju n chye dum ai shaloi gaw, chyeju dum myit n rawng ai shaloi gaw, Satan wa myit ra ai lam hpe anhte gaw hkawm sa wa chye ai, Karai Kasang hte n htan shai ai. Karai Kasang hpe chyeju dum chye yang, Karai Kasang a kasha re majaw, Karai Kasang a myit ra ai hku asak hkrung ai. Dai majaw, Shakawn Kungdawn sara gaw, Shakawn Kungdawn 37 daw kaji 2 hta, singdu zawn shanhte alawan dan kau ai hkrum nna, sit lali ai maku zawn nyip mat na mara ai. N hkru n shawp ai, Karai Kasang hpe chyeju dum n chye, Karai Kasang a myit ra ai hku n hkawm sa ai ni gaw, singdu zawn alawan dan kau ai hkrum na re. Singdu hpe yu yang grai sit tsawm ai, rai timung, aten langai du jang, dan kau ra, la kau ra ai. Dai hte maren, dai ni anhte a asak hkrung lam makau grup yin hpe yu ai shaloi, Karai Kasang hpe chyeju dum chye myit n rawng ai, n hkru n shawp ai, Karai Kasang n ra ai hku asak hkrung ai rai timung, anhte ntsa lam yu dat ai shaloi, myi jaw mu lu gaw, grai grau nna galu kaba nga ai zawn, grau nna awng dang ai zawn, grau nna byin ai zawn, hkrak ai zawn re zawn, anhte mu mada lu na re. Rai timung, magum bu jahtum na hpe yu ra ai. Aten langai sha re i, jahtum hta gaw singdu zawn alawan dan kau ai hkrum na re ai. Sit lali ai maku zawn, grai sit lali tsawm ai rai timung, nyip mat na re ai. N hkru n shawp ai, Karai Kasang myit ra ai hku asak n hkrung ai, Karai Kasang hpe chyeju dum n chye ai masha wa a asak hkrung lam gaw hpang shadum hkrat sum mat na, ngu ai hpe Shakawn Kungdawn sara tsun da hpe mu lu hku re. Chyeju dum chye myit rawng nna, dinghpring ai ni gaw shaman chyeju matut nna hkam la lu ai hte, Karai Kasang hte rau hkawm sa lu ai. Shakawn Kungdawn 37, daw kaji 29 hta, dinghpring ai ni gaw dai mungdan hpe madu lu nna, dai hta e nan nawng e nga nga lu na mara ai. Mungdan hpe madu lu ai, ngu gaw, hkum tsup ai lam hpe tsun ai re ai. Dinghpring ai ni, Karai Kasang hpe chyeju dum chye myit rawng ai, Karai Kasang hte rau hkawm sa ni a asak hkrung lam gaw, dai mungdan hpe madu lu nna, dai hta e nawng e ngu Jinghpaw ga gaw, jahkring jahkra sha ya nga, yak hkring bai n nga mat, dai hku n re. tut nawng dai shara kaw grin nga ai, tut nawng e nga nga lu na re ai, shaman chyeju hpe matut nna hkam la lu na, ngu na Shakawn Kungdawn sara tsun da lam hpe Chyum laika hta mu mada lu hku re. Dai majaw yawng mayawng mahkra gaw Karai Kasang kaw na re ai, sutgan hte arawng sadang Karai Kasang kaw na re, dai yawng a ntsa hta Karai Kasang gaw up hkang nga ai, ahkang aya n-gun lagaw Karai Kasang jaw ya lu ai. Dai majaw, 1 Hkawhkam Labau laika daw kaba 29, daw kaji 12 hte 13 hta, Dawi hkawhkam gaw, Karai Kasang Yehowa a chyeju ni hpe myit dum shakawn let, Karai Kasang hte ni htep ai hku asak hkrung hkawm sa ai. Ndai 1 Hkawhkam Labau laika daw kaba 29 gaw, Dawi a akyu hpyi ga rai nga ai. Sutgan arawng sadang mahkra, dai ni anhte myi hte mu lu ai, mungkan ga ntsa na arawng sadang ni sutgan, tu matu ru maru mahkra gaw Karai Kasang kaw na re ai. Dai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nna, Karai Kasang hte ni htep ai hku asak hkrung ra ai, ngu hpe Dawi hkawhkam gaw ndai kaw akyu hpyi ga hta tsun da lam hpe mu lu ai hku re. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5 daw kaji 19, 20 hta mung, kasa Pawlu mung matut nna, Ehpesu Hpung masha ni hpe n-gun jaw ai zawn, dai ni nang ngai anhte hpe mung n-gun jaw da lam hpe mu lu ai. Kawa Karai Kasang hpe tut nawng e lam shagu hta chyeju dum shakawn nga na lam n-gun jaw ai. Mahkawn shakawn na, mahku nsen hte, wenyi hte seng ai laka ga, Karai Kasang hpe galoi mung chyeju shakawn nga u. Lam shagu hta tut nawng e chyeju shakawn na lam hpe kasa Pawlu gaw n-gun jaw da ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta Karai Kasang a chyeju hpe anhte gaw dum shakawn ra ai. Karai Kasang hpe chyeju dum myit rawng ai gaw, Karai Kasang hte ni htep ai hku asak hkrung hkawm sa shaloi gaw, dinghpring ai asak hkrung lam, Karai Kasang a mungga tara hte maren asak hkrung ai re majaw, Karai Kasang kaw na mauhpa shaman chyeju ni hpe kahtap na hkam la lu, matut na Karai Kasang chyeju hpe shakawn rai nna, Karai Kasang a kashu kasha ni, mungkan ga ntsa hta anhte gaw nhtoi hkum ni tai lu na re ai, ngu lam hpe nambat kaba langai hta mu lu ai hku re. Nambat kaba lahkawng hta gaw, yak hkak jam jau ru yak tsin yam hkrum ai ten chyeju dum chye ra ai. Shakawn Kungdawn laika 70 daw kaji 1 hta, Karai Kasang e, ngai hpe mawai la na, Yehowa e, ngai hpe karum na lawan rit. Shakawn Kungdawn sara Dawi hkawhkam gaw, shi hta byin hkrum hkra ai, myit hkyi bu ba lam ru yak tsin yam kata hta, Karai Kasang hpe shingdu dat kau n re sha, Karai Kasang a mauhpa chyeju ni hpe bai myit dum sumru yu let, shi hkrum hkra tsin yam kaw na lawt lu na matu Karai Kasang kaw akyu hpyi shahtau ai lam hpe Chyum laika hta anhte mu lu ai hku re. Dai ni anhte shinggyim masha a asak hkrung lam hta, pyaw ai ten nga ai hte maren, ru yak tsin yam myit hkyi pu ba ai ten mung nga nga ai. Yak hkak jam jau hkrum hkra wa ai ten hta, Karai Kasang jaw ya ai chyeju kumhpa ni hpe bai nhtang myit sawn sumru yu, hti yu ai rai yang, anhte hta hkrum sha nga ai tsin yam ni hpe tsun aput na malai, Karai Kasang hpe mara shagun na malai, Karai Kasang a chyeju hpe dum let shakawn lu nga ai. Ru yak tsin yam kata hta Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai myit masin rawng ra ai. Myit hpaji sara ni gaw tsun ai i, shinggyim masha ni a myit masin gaw grai sung ai hte grai tak la yak ai. Ga shadawn hku na tsun ai shaloi gaw, panglai namuk dara kata na hka-ge bum hte bung ai. Panglai ntsa gaw anhte myi hte mu lu ai gaw, hka-ge i, ndai gaw kachyi mi sha re ai. Rai timung, hka kata kaw lup nga ai, ndai hka-ge bum a dam ai lam, kaba ai lam, sung ai lam gaw tak la n lu ai. Dai majaw, Chyum laika hta Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 4 daw kaji 12 hta, shinggyim masha gaw masha shada da myit tak la na, sawn la na grai yak ai. Grai myit kaja ngu jahkring reng n kaja mat wa, grai hkrak ai ngu manaw manang e, n byin mat wa, n hkrak mat wa, tinang hpe dingbai dingna bai jaw lam ni law law, mahkrum madup ni, ga malai ni law law nga ai. Rai timung, Chyum laika gaw da, myit masin hte wenyi hpe dinghkren ginhka ya chye ai. Shinggyim masha myit mamyit mahkra hte maw mawn ai lam mahkra hpe hparan jeyang ya lu ai. Mungga, Karai Kasang a mungga hte sha masha myit masin hpe chye ya lu ai, hparan ya lu ai, ngu lam hpe mung Chyum laika hta mu mada lu hku re. Dai majaw, shinggyim masha myit masin ngu ai, chyeju dum chye myit masin ngu ai shaloi, ru yak tsin yam kata hta gara hku chyeju dum na ta? Ga Shagawp laika daw kaba 4 daw kaji 23 hta, myit masin gaw asak a npawt nhpang rai nga ai majaw, dai hpe tsam mari bau sin nga u. Myit masin gaw asak a npawt nhpang rai. Myit n pyaw jang, hkumhkrang machyi makaw hkrum wa, myit hkyi pu ba jang, gara kaw machyi wa zawn, yaw ga grau law wa zawn, dai ni anhte byin hkrum hkra ai. Na yang asak hpe pyi hkra lu, dai majaw asak a npawt nhpang myit masin hpe anhte gaw tsam mari ngu, Jinghpaw ga tsam mari ngu, ahpa atang n re. Grai loi hku bau sin yang lu jang, tsam mari ngu ai n lawm ai i. Tsam mari bau sin ai ngu gaw, ru yak tsin yam hkrum yang n lu shakawn wa na zawn byin ai i. Myit hkyi pu ba wa shaloi, anhte a myit masin gaw n pyaw n ngawn wa ai i, lam numshe shang wa na zawn re ai, makam masham lam hta lam numshe shang mat wa zawn re ai. Karai Kasang hpe hpyi shahtau na malai, anhte gaw manaw manang ni hpe masha hpe kam hpa mat wa ai, tara maigan ni a hpara ni, i, mandan lakle ni, bedin lakhana yu ai lam ni hpe anhte gaw hkan mat wa zawn re lam ni law law byin chye ai. Dai shaloi Karai Kasang hpe chyeju dum chye ai myit masin rawng yang asak a npawt nhpang hpe bau sin ai lam hte maren rai nga ai. I, dai majaw ga shagawp sara wa gaw myit masin ngu ai gade ram ahkyak ai hpe mung, Chyum laika hta mung tsun da hpe mu lu ai hku re. Dai ni na ten hta gaw anhte mungkan ting hta hkrum hkra nga ai COVID-19 ana kap bra ana zinli a majaw, si hkrung si dan, i, machyi makaw ru yak tsin yam hkam sha nga ga ai. Ning re ai aten hta, gara hku na anhte gaw Karai Kasang a chyeju hpe dum lu na, chyeju dum shata, Nowemba shata du sai. Lai wa sai shaning ni na zawn, dai ning na chyeju dum poi ni, chyeju dum ai masat e ndai myit masin kraw lawang ni gaw n bung ai namchyim ni hpe anhte hkam sha nga ga ai. Rai timung, COVID-19 kap ra ana zinli mungkan ting hta byin hkrum hkra majaw, maga mi de n-gun yawm ai lam ni law law hkra machyi lam ni nga hte maren, maga mi de n-gun rawng ai akyu lu la ai lam ni mung law law nga ai ngu hpe, dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni gaw bai myit dum na lam ndai mung grai ahkyak ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, ndai COVID-19 ana zinli a majaw, dai ni byin hkrum hkra nga ana zinli a majaw, n-gun yawm ai lam ni hpe, myit hkyi pu ba lam hpe myit na nga shaloi gaw, masha shada da n hkrum lu mat wa ai. Nawku hpawng ni anhte hpawng de na rau sha hkrum tsup let, wu di di anhte, i, nawku daw jau lam hpe n lu galaw mat wa ai. Ngut nna matut mahkai lam, hkrun lam ni pat mat wa ai. Sut kaga lam ni hkrat sum mat wa ai. Dai ni anhte kashu kasha ni jawng pat kau majaw, ma ni hpe anhte laning mi jawng n lung mat ai majaw, anhte kanu kawa ni myit tsang ai lam, ma ni hten za mat wa lam, ma ni a arawn alai, ma ni a asak aprat a matu myit tsang ai lam ni law law hkrum hkra ai. Dai majaw, machyi makaw hkrum ai, si hkrung si htan hkrum ai majaw, myit tsang ai lam ni, myit hkyi pu ba lam ni law law rai nga, ndai gaw n-gun yawm ai lam re, ru yak tsin yam rai nga ai. Rai tim, dai kata hta, maga mi hta, n-gun lu la ai lam, akyu lu ai lam gaw hpa baw ta? Dai ni anhte dum nta masha ni rau sha lu nga ai. Lai wa sai ten hta n rau ai majaw, kanu kawa, i, magam bungli hte kaga ga re rau n lu hkrum tsup ai. I, marai langai hkum yang langai n hkum ai. Rai timung, dai ni gaw anhte rau sha, aten masam, i, yoga ana zinli a majaw, rau sha nga, dum nta kaw rau nga lu ai. Ngut nna, nawku daw jau hpawng ni hpe, night devotion ni i, shana yup kyu hpyi ni hpe anhte galaw lu ai, ma ni hpe anhte sharin achyin ya lu ai ni htep ai hku. Ngut nna, ndai hkam kaja lam hte seng nna mung, anhte lai wa sai ten hta n hkan ai lam ni, ta kashin ai kaw na hkawt n-gup magap ai i, sap ya lang ra nga kaw na hkawt, gade tsun tim n galaw lam ni, dai ni ndai ana zinli a majaw, anhte yawng hkra gaw ndai hpe akyu ara ni hpe i, hkam kaja lam hku na mung anhte hkam la lu sai. Lai wa sai ten hta ramma ni hten za lam grai law ai. Dai ni ndai ana zinli a majaw, anhte hkawm sa hkawm wa n galaw ai, pat hkum ai lam majaw, hten za ai ramma ni yawm mat wa lam ni mung, anhte a matu, i, ndai ru yak tsin yam kata na, Karai Kasang a chyeju ni hpe bai myit dum na lam ni rai nga ga ai. Dai majaw ngai mabyin langai hpe tsun mayu ai, i. America mungdan na shan chyang amyu 10 sha rai nga ai Anna Anderson ngu ai ndai num gaw 13 lu ai gaida rai nga ai. Shi a ningrum ningtau wa gaw ma ni grai kaji kaw na n nga mat ai. Dai shaloi gaw Anna gaw, shi gaw ma ni hpe bau na matu gat seng kaba langai mi gaw jasan jaseng ai magam bungli hpe galaw ai. Shan chyang amyu 10 sha re majaw, mu bungli galaw gaw masha law law shi hpe dip ai. Dip sha hkrum ai, magam bungli galaw n pyaw ai, jahkring n yang bungli kaw na jahkring hkrum ai, yak hkak kyin tup dut ai lam ni gaw law law shi hkrum hkra mat wa ai. Shi a asak hkrung lam hta shi myit ai, ma masum hpe, 13 hpe gara hku woi bau maka na kun? Grai myit hkyi pu ba mat sai. Rai timung, ndai zawn myit htum dik ai aten hta, myit masin kraw lawang mahkra hte Anna gaw, Karai Kasang hpe kamsham nna, Karai Kasang kaw na hkam la lu ai chyeju ni hpe shannu ni gaw hti sawn sumru yu let, Karai Kasang hpe kamsham manoi manat let asak hkrung ma ai. Shi a shayi sha ma masum hpe mung, kaji nga aten kaw na Karai Kasang hpe kamsham manoi manat na, Karai ra ai hku asak hkrung na, Karai Kasang a chyeju hpe galoi mung hti sawn sumru yu let chyeju shakawn na lam hpe sharin ya ai. Dai majaw, ndai ma masum kaba wa aten hta shayi sha alat rai nga ai Marian gaw grai mying gumhkawng ai, yu ngwi ninghkring shayi sha kaba byin wa ai. Dai majaw, shi a shayi sha Marian a awng dang dik htum ai, mying kaba dik htum ai concert poi kaba, ndai kaw shi a kanu rai nga ai Anna hpe shi hkam sha lam hpe tsun shangun ai. Dai shaloi ndai Anna gaw shawa law law man hta shi gaw hpa baw tsun ai i nga shaloi gaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, ndai ga hpe sha kahtap na tsun ai. Dai majaw, Anna gaw shi hkrum sha ai tsin-yam hpe tsun aput nga na malai, Karai Kasang hpe chyeju dum ai ga sha tsun nna asak hkrung ai majaw, shi a asak hkrung lam hta Karai Kasang kaw na chyeju ni hpe hkam la lu ai, ngu lam hpe mu mada lu hku re. Hpang shadum nambat masum hku na gaw, hkye hkrang la ai lam a majaw chyeju dum chye ra ai. Dai ni anhte dinghta ga ntsa asak hkrung nga ai ten hta, Karai Kasang kaw na hkam la lu ai chyeju ni hpe bai sawn sumru yu let, chyeju dum shakawn ai sha n rai, chyeju dum poi galaw na Karai Kasang hpe chyeju dum hkungga nawng jau ai, ndai sha n re sha, Madu Yesu hpe kamsham ai a jaw e hkye hkrang la ai hkrum nna, htani htana asak lu la ai lam a majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn chye ai ni rai ra nga ga ai. Yawhan a laika daw kaba 3, daw kaji 16 hta, kaning rai nme law, Karai Kasang a Kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a Kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe tsawra ai majaw, Kasha shingtai Yesu Hkristu hpe dinghta ga ntsa de jaw ya ai. Anhte a yubak mara majaw gawng malai hkungga wudang ntsa hta si hkam nna, hkrung rawt ai Madu hpe hkye la Madu hku anhte hkap la kamsham ai a jaw e, ndai htani htana asak hkye hkrang la ai chyeju hpe anhte hkam la lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ra ai. Chyum laika hta, Roma ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 6, daw kaji 23 byi. Karai Kasang a chyeju kumhpa chyawm gaw, anhte a Madu Yesu Hkristu hta e htani htana asak rai nga ai. Yesu Hkristu a jaw e anhte hkam la lu ai, hkye hkrang la ai lam, htani htana asak chyeju kumhpa gaw kaba la nga ai. Dai majaw, dinghta ga ntsa hkam la lu ai, dinghta ga ntsa asak hkrung ai ten hta, Karai Kasang kaw na hkam la lu ai chyeju hpe shakawn ai sha n-ga, htawm hpang prat a matu htani htana asak jaw ya ai, hkye hkrang la ai chyeju hpe anhte hkam la lu ai majaw mung, dai ni chyeju dum ai ahkying aten hta Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ra nga ga ai. Karai Kasang a hpung shingkang a majaw chyeju dum ga, aten shagu Karai Kasang hpe chyeju dum chye ai myit masin hte hkawm sa ga. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, Karai Kasang kaw na chyeju ni hpe anhte hkam la lu ga ai. Karai Kasang kaw na hkam la lu ai chyeju ni hpe anhte bai myit sawn sumru yu let, dai ni anhte Karai Kasang jaw ya ai chyeju kumhpa ni hpe bai hti sumru yu let, anhte a shani shagu na sak hkrung lam hta agrin agrau nga ai chyeju daju rai nga ai Karai Kasang hpe chyeju dum let shakawn nga ga law. Chyeju dum poi hta anhte yawng hkra myit masin kraw lawang mahkra hte Karai Kasang hpe chyeju dum chye myit rawng ai ni, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn hkri awn lu ai ni byin tai hkra, matut na shawng lam de asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu na Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw let hpungdim da hku re, Karai chyeju kaba sai. Kyu hpyi ga, anhte hpe tsawra ai asak Madu, chyeju Madu Wa Karai Kasang e, dai ni chyoi pra ban sa ai laban shani, Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu, na kashu kasha ni, dinghkrai hku nna mung, nta masha ni hte rai timung, ndai zawn rai na rau sha, Karai Kasang gaw akyu ara hpyi lu na ahkang lu la majaw, chyeju shakawn ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni November praw 8 ya shani, ten du hkra, shaning tup Karai Kasang a chyeju hpe hkam la let asak hkrung hkawm sa lu ga ai majaw mung, na a chyeju hpe dum shakawn ai law. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, asak hkrung ai lam hta rau rawng gawng kya kau ai lam ni shani shagu na asak hkrung ai lam hta myit mang shut kau ai lam, galaw shut kau ai lam ni nga yang mung, Karai Kasang yubak mara rawt kau ya ai hte, anhte shani shagu na asak hkrung lam mahkra hpe matut na lam woi la mi, na Chyoi pra ai Wenyi anhte hpe galoi mung lam woi pau ya mi ga mung, hpyi nem nga ga ai. Dai ni KBC ginjaw hta shang lawm nga ai nu wa hpung masha ji nban yawng, mungdan shara magup de chyam ra nga ai re. Langai hte langai a ntsa Karai Kasang shaman ya rit, bausin ya rit, tinang du nga ai shara, tinang nga ai shara hta, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let galoi mung kabu gara, Karai Kasang a mungga hte n shut n shai asak hkrung hkawm sa lu na chyeju mung shaman ya mi. Agung alau nga ai de anhte hpe n sa shangun ai sha, n ga lam hta mahkra kaw na mung anhte hpe lam woi la mi. Wa Karai Kasang e, dai ni mungkan ga ntsa hta asak hkrung nga ai ladaw hta machyi makaw ai lam, myit ru myit tsang ai lam, hki ba lit li lam law law anhte hta hkrum hkra chye ga ai. Ya grau nna COVID-19 ana zunli a marang e ya kanoi luning mi de du wa magang sai. Wa Karai Kasang e, anhte ni ndai zawn rai nna, mungkan ga ntsa na ali awaw a kata kaw anhte byin hkrum hkra nga ai. Ya machyi makaw hkrum nga ni mung law law wa rai nga ai. Yawng a ntsa mai tsai lu na chyeju shaman ya mi, yawn hkyen hki ba hkrum nga ni hpe mung Karai Kasang matsan dum la rit law. Wa Karai Kasang e, yan anhte yawng sadi sahka let asak hkrung hkawm sa chye lu na chyeju mung Karai Kasang shaman ya mi ga. Ndai ana zunli a marang e anhte nawku htingnu, Chyoi pra nawku htingnu gaw anhte rau sha n lu hkrum tsup ai ten ni mung law law wa rai wa saga ai. Wa Karai Kasang e, na ta hta ap nawng ai law. Kaja dik ai hku nna, anhte langai hkrai langai hkrai hta asak hkrung ai lam mahkra hta rai timung, rau hpawng de lam n nga rai timung, anhte Karai Kasang hta manoi manat ai lam n yawm ai sha, dinghkrai makam masham grau na ngang kang lu na chyeju mung Karai Kasang shaman ya mi. Karai Kasang hte galoi mung matut n hka, n di n hka let, asak hkrung hkawm sa chye lu na wenyi makam masham ningja grau grau nna hpring tsup wa lu na chyeju mung shaman ya mi ga mung hpyi nem ai. Ndai ana zunli mung, dai ni hte ni grau nna hkoi san wa lu na chyeju mung shaman ya mi ga. Dai ni si du kaba ni hku nna, CC ai lam hta grau nna tang du hkra, dai ni amyu myu chyam dinglik let galaw nga ahkying ten mung re, Karai Kasang kaw na nyan hpaji kun atsam rai hkam la hte, kaja dik ai si hkrung sindan hpe hkam la lu na chyeju mung shaman ya mi. Ndai ana hpe htawk tam manga kau lu ai si hkrung sindan hpe Karai Kasang shaman ya mi ga mung hpyi nem ai. Wa Karai Kasang anhte mungdan hta rai timung, ya grau nna ya dai ni na aten gaw, mungdan hpe woi awn na, ningbaw ningla ni hpe ra lata galaw ai nhtoi mung rai nga ai, sindan pa jaw bang ai ahkying aten hta, Wa Karai Kasang e, anhte mungdan hpe kaja wa tengman ai, rap ra ai, tsawra myit hta woi awn chye ai ningbaw ningla ni hpe anhte dawdan let, sindan pa jaw lu na chyeju mung Karai Kasang shaman ya mi. Lata la hkrum sai, hkrum sa wa na ningbaw ningla tai sa wa na ni yawng mung tinang a akyu n tam ai sha, mung shawa ni a akyu hpe tam let, tinang a akyu hpe shagawm kau ni tai let, machyi hkam ai ni tai let, woi awn ningshawng ningla tai sa wa lu na chyeju mung Karai Kasang shaman ya mi ga mung hpyi nem nga ga ai. Dai ni anhte a uhpung uhpawng kata kaw, tinggyeng akyu atu akyu ara tam ai ni law law wa rai nga ai. Ndai zawn re hpe dam manga kau lu ai ningbaw ningla ni hpe anhte ra lata jaw lu na chyeju mung Karai Kasang shaman ya mi ga mung hpyi nem ai. Uhpung uhpawng shagu, tinang a uhpung uhpawng a matu sha n myit ai sha, mungdan masha ni yawng a matu kaja dik ai hku nna myit let woi awn lu na chyeju mung Karai Kasang shaman ya mi ga. Dai ni, mungdan masha ni hku nna mung, tinang hpe up hkang na, tinang a matu woi awn hpareng hparan ya na ningbaw ningla ni hpe lata san ai lam hta timung, tengman ai, jaw ai hku nna myit dawdan let, anhte lata la lu na chyeju mung, Karai Kasang shaman ya mi ga mung hpyi nem ai. Wa Karai Kasang e, dai ni KBC ginjaw hta shanu nga ai nu wa hpung masha ji nban, buga hpung shagu a ntsa e mung, ginwang shagu a ntsa e mung, dai ni galaw ra ai magam ni law law wa rai nga ai. Na sasana mung ni hpe anhte galaw nga ai laten daw hta, COVID-19 ana a marang e nkau mi hpe anhte jahkring da ra zawn rai nga ga ai. Wa Karai Kasang rai timung, ndai magam bungli ni hpe anhte matut nna, anhte hpa dut dang lam n nga sha, galaw lu na chyeju mung Karai Kasang shaman ya mi. KBC ginjaw hku nna galaw sa wa na magam ni mahkra ntsa mung Karai Kasang shaman ya mi. Lai wa sai lahkawng ya tup, anhte KBC EC zuphpawng kaba hpe mung apyaw sha anhte Zoom hku nna mung, anhte galaw la lu saga ai. Ya dai ni gaw, tinang a buga de nkau mi wa ai, langai hte langai a ntsa Karai Kasang shaman ya mi. dawdan da sai magam ni mahkra a ntsa mung, tatut hkrang shapraw sa wa lu na lam chyeju mung Karai Kasang shaman ya mi ga mung, hpyi nem nga ga ai. Woi awn nga ai, shang lawm nga ai ni yawng a ntsa mung Karai Kasang kaw na n-gun atsam machye machyang jahpring tsup ya hte, tinang ang ai man ang ai bungli ni hpe kangka let gun hpai lu na chyeju mung Karai Kasang jahpring tsup ya mi ga, ginwang ting a ntsa mung Karai Kasang shaman ya mi, ya anhte Europe ginwang, anhte hpaw da lu wa saga ai hte maren, ya New Zealand, Australia mungdan hku nna mung rau sha pawng hpawn ai hku nna anhte ginwang hku anhte hpaw wa na matu, anhte EC zuphpawng hkap la lu saga ai. Matut nna anhte mung shawa zuphpawng de dawdan sa lam ni mahkra a ntsa Karai Kasang shaman ya mi, ya ginwang 19 de anhte rai wa sa na rai majaw kabu ga ai, mungkan ting hte na ninghtoi hkum ni tai ai amyu, anhte hpe shatai la sai majaw mung chyeju dum ai, tinang nga ai shara hta ninghtoi tai let asak hkrung hkam sa lu na, na sasana hkumhkrang ni tai lu na chyeju mung, anhte hpe jahpring tsup ya mi ga mung hpyi nem ai. Anhte kanu mungdan kaw nga nga ai ni mung, grau nna tinang a makam masham hpe grau nna shangang shakang la, tinang a amyu raw sai lam hpe grau nna shangang shakang la rai nna, pru hkawm sa wa lam ni mahkra a ntsa e, Karai Kasang a matu kaja dik ai hku nna ap nawng lu ai, daw jau lu ai ni, woi awn ningbaw ningna tai lu ai ni, chyeju anhte hpe shaman ya mi ga mung hpyi nem nga ga ai. Wa Karai Kasang e, dai ni chyoi pra ban sa ai laban shani, rau sha hpawng de ten ni hta, Karai Kasang a hkrung ai mungga ni hpe mung anhte ndai online hku na sha anhte madat hkam la nga ai. Wa Karai Kasang e, ndai lam ni mahkra a ntsa Karai Kasang shaman ya mi. Tinang a mungga hpe grau nna Karai Kasang kaw na hkam la sai hpe chye na hkam la ai hte maren, tatut asak hkrung hkawm sa lu na chyeju mung anhte hpe jahpring tsup ya mi ga. Akyu ra hpyi lam hkum tsup ga ai law, hkum tsup ai ra n rawng ai chyeju hpe jaw ya let anhte hpe galoi mung lam woi la nga ai, shani shagu na asak lam hpe woi awn pawn ba la nga ai, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta kamsham let akyu hpyi ap nawng ga ai, tsawra ai Wa Karai Kasang e. Amen. Anhte a hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a akyu ra, Kawa Karai Kasang a tsawra n kaw n woi ai myit, chyoi pra ai Wenyi a asak hkrung lam mahkra hta kabu gara ai ngwi pyaw ai hkam kaja ai, sut su nga mu nga mai ai galu kaba gan ga shangun ai chyeju akyu ra lang hte gaw, dai ni na chyoi pra ban sa ai laban nhtoi hpe hkungga lara ai hte, tinang dinghkrai hku nna mung, dum nta masha ni hte hku nna mung, nkau mi uhpung uhpawng hku nna mung, nawku daw jau ai lam hta shang lawm nga ai ni, Karai Kasang hte matut mahkai nga ai ni yawng a ntsa, shani shagu na anhte langai hte langai asak hkrung lam mahkra a ntsa, dai chyeju gaw tutnawng dinggrin ang nga nga da shangun ya mi ga law. Amen.